l'automne qui revient. Va-t-on chanter? Mais plus personne que moi n'y tient. Je serai le dernier. Mais elle n'est pas si triste qu'on l'avait dit, cette pâle saison. Un peu plus de mélancolie pour vous donner raison. La fumée interroge. Sera-ce lui ou toi qui en ferait l'éloge avant les premiers froids? Et moi, j'attends la dernière lumière qui monte dans la nuit. Mais la terre descend et tout n'est pas fini. Une aile la supporte. Pendant tout ce temps, avec toi, j'irai à la fin du conte refermer la porte s'il fait trop de vent. Il ne faut pas aller plus loin. Les bijoux sont pris dans la lyre. Les papillons noirs du délire remuent sans y penser la cendre du couchant. À peine revenus des voyages amers, autour des cœurs jetés au fond des devantures, sur l'avant-scène des prairies et des pâtures, comme des coquillages nus devant la mer. À peine remués par l'amour de la vie, des regards qui se nouent aux miens, des visages sans nom, des souvenirs anciens, diamants de l'amour qui flottent sur la lie. Pour aller chercher au fond de la vase le secret émouvant du sang de mon malheur, il faut plonger la main aux racines du cœur et mes doigts maladroits brisent les bords du vase. Le sang qui jette sur tes yeux ce lourd rideau, l'émotion inconnue qui fait trembler ta lèvre et ce froid
trop cruel qui emporte ta fièvre, froisse dans tous les coins le linon de ta peau. Je t'aime, sans jamais t'avoir vu que dans l'ombre, dans la nuit de mon rêve où seul je peux y voir. Je t'aime et tu n'es pas encore sorti du nombre, forme mystérieuse qui bouge dans le soir. Car ce que j'aime au fond, c'est ce qui passe une fois seulement sur ce miroir sans teint qui déchire mon cœur et meurt à la surface du ciel fermé devant mon désir qui s'éteint. Le navire est à quai, mais il n'y a pas de voile. Il n'y a plus de voile, mais de la fumée. C'est la fumée qui nous attire ou nous pousse, et nous n'avons plus qu'un désir, un besoin, une angoisse. Dévoilée. Comment la fumée qui nous attire ou qui nous pousse pourrait-elle nous y aider? Il s'agit de partir et de poser d'abord le pied sur la passerelle tremblante du départ. Et tout départ est une fuite, un simulacre, un change que l'on se donne à soi-même, à petit prix. Fuir nulle part. Au fond, voilà ce dont nous aurions vraiment besoin. Fuir et rester. Être. C'est être là. Rien de plus. Et fuir le besoin d'être ailleurs. Dans le moment où nous décidons de partir, nous ne sommes plus ni là, ni ailleurs. Brève illusion, car être ailleurs, c'est déjà de nouveau être enchaîné. Point de fuite jamais atteint, voilà le but. Et pousser l'horizon jusqu'à ce qu'il nous engloutisse notre implacable
volupté dans la fuite. C'est sans doute pourquoi de si grandes masses s'y laissent de temps à autre si facilement entraîner. Mais pourquoi ne s'y laisse-t-on pousser que par la terreur et le désastre? Est-ce que tout tourne? Que la terre est ronde, l'univers encerclé, les chemins libres et les hommes mobiles? Pourquoi n'auraient-ils pas continué eux-mêmes à tourner? La vie nomade, le changement de climat et de lieu, la terre, la terreur. Éternellement, fuir sans désordre autour de cette boule où s'accrochent miraculeusement nos pieds comme les pattes des mouches au plafond. Une génération de même race serait éclose là, l'autre a 1000 lieues ailleurs, et en repassant sur le même terrain tant d'années, tant de siècles après, elle aurait trouvé tout changé. Les hommes ne seraient pas englués dans les mortelles habitudes. Ils seraient peut-être devenus plus méchants ou meilleurs. Leur douceur ne se serait peut-être pas développée en proportion de leur dureté, de leur cruauté. Ils auraient peut-être évité l'étreinte insupportable de l'angoisse. Mais l'homme s'est fixé au sol comme une plante rampante, grimpante, étouffante. Les ardeurs de la forêt vierge persistant dans le potager. Ni là, ni ailleurs, je n'ai pas de racines. Naufrage en haute mer. Le navire est toujours à quai. Les buveurs d'horizon. Les venins et la lie sur la mer prisonnière. Les vis emperlées au collier des vaisseaux. Ces hommes sans regard au sang chaud des croisières. Ces hommes ténébreux dont l'amour vit sur l'eau. Leurs yeux s'ouvrent comme des cages. Ivres et titubants sous le poids des souvenirs. Ils rentrent dans le creux des bouges. Ils se cachent.
et l'exil et le spleen et l'ennui se partagent leur cœur et leur esprit comme des fruits trop mûrs. Les souffles chauds sur les perrons au seuil des portes, contre les boulevards et les cours de la nuit, les plages et les ports, les aventures mortes, dont l'ardeur se détache, fermente et vient rancir. Les narines gonflées par de fauves parfums, des relents d'efforts, de luttes sauvages, d'agonies obscures dans l'ombre des tables, les ventres roulés sous les plaques de ces tombeaux, l'oreille encombrée par des mots trop lourds et des noms trop beaux. Sous l'arc du front bandé, les flèches aiguës du désir. Ce soir, l'esprit troublé du goût irritant de partir. Au verso blanc du monde, sur des chemins nouveaux, sur les quais sans espoir, vers les retours soudains. Toujours partir, courir à la renverse, les départs dépistés sur les traits du matin, à la conquête des solitudes étrangères, que le rêve, haletant, connaît seul et traverse, comme un désert ardent, un désert humide. Où la chair et l'esprit se mêlent dans une boue savoureuse, ivresse du sang mêlé, de la détresse de mon cœur et de mon corps au monde entier. Il a les ailes libres, des bateaux dans les mains et les yeux pleins de givre, du vent jusqu'au matin. En regardant la vague du temps le plus amer sur le chemin que drague la houle de la mer. Et sur la frange d'or des rêves mal rompus, dans l'esprit qui s'endort, la mort ne veille plus.
sans yeux. Le front pâle, sans cheveux. La lune rebelle. Et sous l'arc du ciel pluvieux, l'agonie des étincelles.